Mece dumę w pałac przyńci w piersi sadnąc rydzi. Te słowa Jana Trepcika zaśpiewany przez Norda Kic i Weronka Kortas łesoblewie młecno zabrzmiałe tu, w sercu polskiego parlamentaryzmu. Jesteśmy teraz w Senace, gdzie fejrowuno je 20 rocies na uznani kasiepściego języka w ustawie o narodnych a etnicznych mniejszyznach a regionalnym języku. Dzisiaj o tym wielkim wydarzeniem sprzed 2 dekadów i tym, jak wezweskiwume szanse, które namadowo, a tyś o tym, czy to wsiedkłe, czego możemy so spodziewać w polskim prawie. Adam Hebel, rocia bardzo serdeczno. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Na jej programy są dobrze wykunciony i zanka dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykuncienia. W KSB i Świat wsiedkłe na glanc zanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, krane, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją, Remio sobie ścigłe 41. W KSB i Świat wsiedkłe dobrze ułożony zanka dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano-hurtownie ołegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. To śmako zawici z Dobrzyńcą, usługi cateringowe Małgorzata Król Lezeno. Proszę Państwa, nie pamiętam właściwie, kiedy był w tej sali Senatu i w ogóle w parlamencie było tak wielkie spotkanie, które było poświęcone i jest poświęcone sprawom kasiepskim. Od 90 roku komisja sejmowa przyjeżdżała do Kasiebów i co jakiś czas pyta, czy Kasiebie chcą być miejscową w Polsce. Rys chcele, rys nie. To zalegało, kto był prawie przydnika Kasiebskiego Zrzeszenia, bo inne organizacje reprezentujących Kasiebów tej jeść nie było. Aż w końcu dało się przederchać tak sprawa, że Kasiebi są miejscową językową, że język kasiebski jest wpisany jako ten chroniony, oficjalny język w Polsce, chroniony przez polskie prawo. Polska zawsze była wielokulturowa, wielonarodowościowa. To była nasza taka siła, ta siła różnorodności. Byliśmy z tego dumni, że jesteśmy tolerancyjni i otwarci. To było tak, że w 1989 roku, po tych wyborach, wszystko zaczęło się w Polsce zmieniać i też nagle Polacy dojrzeli, że u nich też Kasiebi są. I Komisja Mniejszości Narodowych i Etnicznych, która od tego czasu zaczęła funkcjonować, ona od pierwszych swych zindzeń, ta sprawa uregulowania prawnego statusu również Kasiebów, ona była jednoobecna. No to długo trwało, zanim ta ustawa się urodziła i to był duży ból. To jest wydarzenie, o którym na Kaszubach, ale także w Polsce, wszyscy mówili, to pewnie byłaby nieprawda, ale było to wydarzenie, które było po prostu powszechnie odnotowane. Myślę, że bardzo wiele zostało zrobione. To u nas na Kaszubach. Łosoblewie szkoły, wiele szkolnych, dzieci, których dzieci są uczy ponad 20 tysięcy. To jest bardzo wiele, ale dla nas to jest początek drogi, jakie my chcemy zrobić i chcemy przygotować się wiocy szkolnych, żeby dobry była szkolna w szkołach. Tablice w gminach, na drogach, ale wiele zadań jeszcze do zrobienia. Derch ma feleje tych tableców kaszepścich na trasie kaszepści. Dzisiaj ma się ta deklaracja barometryna. Pani marszałek, pani minister edukacji i ministra spraw wewnętrznych i administracji, że ta sprawa musi być załatwiona i będzie załatwiona. No i też są sprawy do załatwienia na tym poziomie naszym regionalnym w Pomorzu. Deregedą uchwalenie strategii rozwoju, promocji i języka kaszepskiego. To są też sprawy symboliczne, ale bardzo ważne. Czego mamy sobie życzyć na postępnych 20 lat?
żeby dzieci uczyły się kaszepścigłe, że to było naturalne, żeby nie było żadnych limitów dla nauki języka kaszepścigłe i żeby język kaszepści był bardziej obecny w takiej przestrzeni publicznej, jak my gadamy. No i żeby wszyscy władze, też te na tym lokalnym, regionalnym naszym stronach, żeby czuły, że język kaszepści jest bardzo ważny. Też dla mnie ważne, żeby powstało Muzeum Kaszepści, takie, które nie było lokalnym, ale pokazują całą historię Pomorszczygłe, państwa pomorszczygłe. Myślę, że to jesteśmy na dobrej drodze, żeby tak zostało. Żeby nie ta ustawa, to kaszepściego języka by nie było w szkole w Słupsku. Myślę, że gwesno, można to powiedzieć. Ale to są tylko też wielu szkołów w rozmaitych regionach Kasiep. Je to prawda, że można dobrze i łatwo gadać o tej ustawie, ale myślę, że liczba dzieci, jakie są dziś uczą kaszepskiego języka i to, że my gadamy o tym, że od szkolnych kaszepskiego języka dziś zanależy to, że kaszepizna wróci do domu, no to pokazuje, jak ważna jest ta ustawa. Widzimy, co można by było poprawić i nad tym też robimy. I jak karno do spraw oświaty przy Kasiepsko-Pomorskim Zrzeszeniem, ale też pomorska wojewoda widzi, co można by było zrobić, gdzie budować w ministerstwie, żeby ta kasiepizna była jeść na Wasieniewiznie. Ми впровадили Яфурчком, а три ворота сьогодні, золоті ворота. Mam strach, że z takim entuzjazmem, jak my wprowadzili w Łeżestowie, tu legalnie, tak zresztą jak na wygłędze pierwszej mszy, ksiądz Greca miał na wygłędze to prawił, to wszystko było prawie nielegalnie, ale to miało emocje, my byli tak zadowoleni. A teraz ma furci, wszyscy wrota odemkły, a my jeszcze nie wiemy, jak to cieszyć. My nie wiemy, co my za skarb zdobyli. Kiedy Ślązacy mają tyle lat, ich jest wiele więcej jak nas. Jeszcze nie mają języka. A teraz jeszcze 100% nie mamy chodnych, rodzice nie deklarują języka. To nas robi, ale myślę, że taci, jak tyłe wizytacja w Warszawie, taci jak nocy nas języka, to będzie skutkowało na wiele, wiele lat. Baro nama znaczy i szkolnym, ale dyrektorom, ale też tym dla których kaszepizna jest bardzo ważna, bo nie wyznaje w szkole była jak najwyższa. A to są stewy dzanka tymu, albo poprzez to, że dzieci na kaszepści język, jakie są w ogóle subwencji oświatowej przekazywane samorządom albo niepublicznym szkołom, bo tak się dzieje, były przekazywane richtig tak, żeby i szkołownicy, i szkolni, ale też i społeczność przy szkole na tym mieli największy związek. I my starały to, by stworzyć taki dokument. My to po polsku nazwali model dobrych praktyk. To ma być dokument rekomendowany przez ministra edukacji, przez pomorskiego kuratora oświaty, a tam będą zawarte takie podpowiedzi, rady, co może zrobić samorząd albo szkoła, żeby ten kaszepści stoją jak najlepiej. Prawo się nigdy nie kończy, ono się rozwija, zmieni. To, co było ważne 20 lat temu, dzisiaj jest pewno inaczej. I temu też minister gadał, że my mamy też jako Kaszebi, bez przed tym jak będzie na nowo rechtowana ustawa całe mniejszości narodowych, etnicznych i kaszebskim języku. No i wiele sprawów, które inaczej wezmą szkołę, jak wezrzały 20 lat temu, kiedy była gimnazja, dzisiaj ich nie ma. To wszystko też musi być dostosowane do tego, co się dzieje. A najważniejsze musimy myśleć to, co będzie za 10, 20 czy 30 lat. I co dzisiaj do tego przerektowywać. To jest kompromis. Dla mnie i dla środowiska chcemy rzec Kasiepści jedno, i lezy, które myślą podobno. To jest kompromis i dla te nie ma co zatrzymywać się po tych 20 latach, leder trzeba iść do przód. Ja mam takie udba, że dzisiaj czas łeglowe zmienić ustawa, ale też zmienić myślenie o wszystkich takich karnach, jakim są Kasiebi,
i dać im głos, i dać im możliwość sobie powiedzieć, kim oni chcą tak naprawdę być, kim oni są, kim chcą, bo na dziś dnia to jakby państwo narzuciły nam te wszystkie takie definicje jak mniejszość, większość, naród karnoetniczny. Także czas oddać głos samym zainteresowanym. Prawo nigdy nie jest skończony. Dobrze, żeby ta dba towarzyszyła nam prze fejrowaniem płysobnych rocie znów wprowadzeniu ustaw o narodnych, etnicznych mniejszyznach i regionalnym języku, co by my rozmiele dostosowywać to prawo i zmieniwać je do chutko zmieniwających so realiów, co by my z jednej strony byli młodła do tych, co idą te same prawa biodkować, tak jak Ślązace, ale co by my też czasa krytyczno zdrzele i ambitno chcele wprowadzywać zmiany, tak jak ambitno do tego podchodzą ty, które są autorama tych prawów, jacimy webiotkowe w 2005 roku. I tak ze Senatu my so przeniesle do studia Kasiebę i Świat w Redze. Witam waju bardzo serdecznie, tą razem ju kuel nas doma. Co do tej relacji, to jest z woźnych deklaracją ministra edukacji, łyjaci za szterk. Ale nigle do tego przejdziemy te moły ogłosieni, bo Muzeum Puczci Zemi organizuje konkurs Benie zabec młewe starków, my o tym godele, a my jesteśmy patrona medialnym, no i je przedłożeni nabieru do 14 gromicznika, do Walantygo. Takie no lepiej zapamiętać. Jeśli idzie o ten konkurs, to tu pamiętajmy, że zmieniła swojego formuła, to nie jest taki recytatorski konkurs i literacki, gdzie przechodzimy i coś swojego prezentujemy, ale tu idzie o taki nagranie filmu, gdzie pokazujemy swój talent. To jest taki sort talent show. Tej do 14 gromicznika, jak czytamy w ogóle polskim konkursu Kasie Pścigotci będzie zabec młewe starków, miana Jana Drzyździona i jeśli idzie o to, co musi zrobić, to cały regulamin jest przystępny na stronie Muzeum Puczci Zemi, plakat jest też na Facebooku tej instytucje, a partnerami są Puczci Płewiot, Centrum Kultury w gminie Puck, Muzeum Kasiewsko-Pomorści Pismienic na Muzyci we Wejrowie i Stowora Drechów, Muzeum Puczci Zemi, patronat medialny, oprócz Miesięcznika Pomerania i portalu mojestrony.com, mumeme, Kasiebę i Świat. Jesteśmy z wielką buchą w tym projekcie, zachęcamy uczniaków do wesylani dokazów na ten konkurs. A teraz przechodzimy już do tego, co się wydarzyło w Senacie, oprócz tego, że fejrowuno była 20-rocie na wprowadzeniu ustawy o narodnych, a etnicznych mniejszyznach i dyskusją o tym, jak to prawo by się miało zmieniwać. To tu bardzo ważną deklarację padło w sprawie tego, czy te debeltne płezwy, które są na wjazdach do Myleznów, będą miały pojawić też na trasach Chudci Reźbe, takich jak Kasiebsko trasach, które naprowadzi teraz z Gdynie do Błeźgłe Płela, a później dalej mo prowadzać aż do Ściecena. Tu jest taka ważna deklaracja ministra narodnej edukacji Barbary Nowacki. Na argument GDDKiA, który wskazywał, że taci znaci mogą być niebezpieczni dla szoferów, bo mogą, no nie wiem, spadnąć na głowę, czy nie wiem, czemu miałyby być niebezpieczni, ale Barbara Nowacka rzekła, niebezpieczno to jest głepłeta i nie jest truźno jazda, a Kasiepści język jest bezpieczny, mądry i tradycję musi wespierać. Memdzemy klarowele, jeśli kto nie rozumie, że Kasiepści język nie zakłócywo drogłewie reźbę. A jeśli idzie o te argumenty, to tu też wskazywał się na przykład pełniowy Tyrol w Italii, gdzie są w dwóch językach te płezwy i jakoś nie ma to cesku na wypodci drogłewy. Jeśli ktoś jedzie z przepisową chódkwestką, jeśli ktoś wie, jak się zachować na drodze, te płeprawdze, te debeltne płezwy nie wprowadzą tu nic niebezpiecznego, a te trasy są na Kasiebach. To nie jest tak, że jak powstało wielgo trasa, to ona je wyłączono z Kasieb. Jak najbardziej tu te debeltne płezwy są naszym prawa, a ja ci me prawa konkretno, co znaczy ten ustaw, o tym dzisiaj będziemy go deletyć z naszym gościa tu w studiu, którym jest Matys Kleba, autor prawnych doradów na łamach Miesięcznika Pomerania. Witam bardzo serdecznie. Witam cię bardzo serdecznie. 20 lat mamy ten ustaw o narodnych, etnicznych mniejszyznach i regionalnym języku. W tym czasu oprócz tego, że my korzystamy z tego prawa, to my też dyskutujemy, czy to prawo na masygo, czy to jest to, co jest takim finalnym etapem. I zaraz do tej rozmowy przejdziemy, ale naprzód chcemy jakoś tak zweryfikować i sklasyfikować, co tak po prawdzie ten ustaw nama dawał, bo my go dumamy, że to jest uznanie Kasiepściego języka. Okej, ale
Jakby uznani języka to jesteś robota lingwistów, to uciały mają rzec i uciały to jest 200 lat, a nawet wicy godają, że Kasiepści to jest język. Tej co tak poprawdze w tym prawnym Webremim wprowadził ten ustaw w 2005 roku? Na zaczątku myślę, że warto powiedzieć, że dzisiaj dnia językoznawcy że gadają, że rozróżnienie z inaczej między dialekta języka gwarum to nie ich robota. To jest wicy coś, co charakteryzuje prawie Rechcenwaldów i to oni mają się dogadać, co jest języka, a co nie i co ma być uznany bez prawa jak no język. Bo te argumenty językoznawcze są pomocowe, a to, co mamy w prawo wpisane, to jest twardych, klar i musimy się tego trzymać. I wiem, że dzisiaj dnia są takie czasy, że to jest taka opinia jednego prawnika, tam drugiego Rechcenwalda. Ale dzisiaj to można nawet sądzy go uznać albo nie uznać. No genau, prawie to idzie. Równak ten ustaw to był wielki pokrok. Tyś w stronę łebiancy kasiebizny, jak no języka, kulturę i brakowników kasiepskiego języka, bo równak my brakownicy kasiepskiego języka też zwaskiwamy z tego ustawu, a nie plus język, jak niejedni gadają. Łebiancy go nas wszystkich i naszego języka, nasze spadkowizny, ochroną międzynarodną, bo definicja kasiepskiego języka, regionalnego języka według ustawu, ustaw zanty z europejskiej korte. To jest coś, czego my, jak no kasiebi, nigdy chudci w historii nie mieli. Wpisani naszej kultury, nasze spadkowizny do tego świata międzynarodnego prawa. I to pokazuje, że wiele ustawodawcy polskiego, który ze dnia zajmie się prostą ochroną kasiepskiego języka, była taka, żeby nam zagwesnić ochrona też na tej weź rówiznie. I z tego wychodzą rozmaite prawa dla nas, jak no spolezne, posługiwające się kasiepskim językiem, no bo tak ustawodawca na je określiwe. Takie dziwaczne określenie, ale takie małe się domu kasiebie, ale na je spolezne. No i jest to prawda, takie określenie i musimy pamiętać, że tak prawie w tym ustawie jest. I to nam dało przede wszystkim możliwość, żeby język kasiepski pojawił się we wszednym remie, w urzędach. I tak jak ten ustaw został uchwalony, to bardzo krótko się tak stało. Gmina Parchowa, to było parę miesięcy, jak się pojawiła możliwość wprowadzenia pomocowego języka w gminie Parchowa, tak oni ten uchwalony Rada na gminę podjęła i Kasiepście stał się w pierwszej gminie pomocowym języka, ale to był wielki pokrok. Potem postępne gminy doparłynczyły, gdzie mamy 5 takich gminów, pokrok gminy Parchowa to jest gmina Lezeno, gmina Żykłowa, gmina Lenio i gmina Syrakłejce. No wiadomo, że wicy tych gminów nie będzie, bo ta formalna strona przeszkodzi i zaprawiło to, że jest za mało brakowników kasiepskiego języka w tych gminach, żeby to mógł wprowadzać, bo to musi A możemy taci mytel faktów dokładnych, to znaczy jak zaczniemy kierować zapytania po kasiepsku do tych gminów, to w końcu te gminy coś z tym bandą musiały zrobić. Może tako obywatelsko nieposłuszność tu jakąś stygną. I to jest ciekawa sprawa, bo ustaw o jakim dzisiaj dome pokazuje, że złożenie wniosku w języku mniejszości albo w regionalnym języku nie jest przeszkodą do rozpoznania sprawy. To i nawet jak ścierujemy taki wniosek do urzędów w Zakopanem, chcemy gadać, to nie coś, co by im uniemożliwiało. Oni muszą nas wezwać do złożenia tego po polsku, nie? Ale sygnał do wszczętego postępowania może być dany po kasiepsku. I to jest ciekawa sprawa, nie? O tym jest wiele nie pisane, ale mam nadzieję, że niedługo są artykle w tym obramie zjawią. I to jest jedna sprawa, że kasiepści stał się pomocowym języka. A druga sprawa, też ze wsiednego remu jest taka, że kasiepści się pojawił kul szasejów rozmaitych. I może być na rogatkach, na krajach wsów, miasteczk. I to widzimy dzisiaj na całych kasiebach. Mam nadzieję, że już niedługo też w Remi, tu w Okolim, też się pojawi coś na ministerstwie towaru, tam wszystko, kul nich wniosek złożony,
wszystkie prawno I to ja dopięte. chcę się jedna rzecz spytać, bo to taci zapytania też do instytucji i do ministerstwa ciereje Mateusz Tytesmeyer i dziwną zależność on uzdrzył, tu wchodu mają w tym apolityczno nie ukrywam, że jakoś te tofle, choć były te wnioski, były konsultacje przeprowadzone w rozmaitych samorządach i one decydowały są uchwalenka ma, żeby wprowadzać te debeltny PSW, to w czasach rządów PiSu to wszystko gdzieś tam sedzało na błeku i nic z tym nie działo. Czy to jest taka polityczna kwestia, że partia nie chce mniej się znów, to może sobie te papiery w jedno na spódku odkładać? Nie chcę tu wchodzić w politykę, ale zdywym jest, że to tak nie jest do końca, bo już po zmianie wasiezne we Warszawie były wnioski niejednych gminów, które prawie w marszałkowym województwie Ujrzand w Gdyńsku przeleżały, niereszone bez pół roku albo więcej, w szufladze już nowych urzędników, już łebczas tego jakby nowa wojewoda pomorska, nie? Tej, może coś w tym jest, ale wedywym jest, że to nie jest tyle polityczna sprawa, co łeglowy niechęć urzędników, tak w Gdyńsku jak we Warszawie, do Kasiebów. I co z tego może merkać, według mnie. I zdywym jest również, że urzędnicy, wysokie urzędnicy, ministrowie, sekretarza stanu, że w Warszawie, jego to nie interesuje, nie ma czasu ani leść się tym zajmować, czy taki wniosek przejdzie, czy nie przejdzie, czy to będzie zrobiony w tym tygodniu, czy może za rok, bo to jest równo. To musi być zrobione fardich. I to jest taka luka, fela, jak ma ten ustaw, że nie ma terminów wprowadzony, nie? Gmina może złożyć ten wniosek, ona go składa w jedno z pośrednictwa wojewody. Wojewoda przekazuje do Ministerstwa Administracji i Nowych Sprawów we Warszawie, a oni terminu nie mają. I tutaj to może kul nich leżeć. No i jest dopuszczalny, je wiedzieć, skarga na bezczynność do Wojewódzkiego Sądu we Warszawie, ale ja ci samorząd chcę iść w prawo i soprawować z górą, nie? No to jest jedno ryzyko dla tego samorządowca, burmistra, wójta, że on prosto straci na takiej biurce z Wasiaznama. Tym bardziej, że to nie jest też taka sprawa, jako gdzieś tam może mocno grzeje spłelezna, przez co tyś samorząd tu jest jakoś nie może wykazać z tym, że wzery ta ledze i opileja waszych sprawów, no bo chcemy sobie gadać, to tyś jest dość nisiowo sprawa, ta ci debeltny PSW. Ja pamiętam też jak coś, co tak bolesno dozbrzmiało, jak wlezenie w stowie, ale te debeltny PSW, to gdzieś na jakimś forum mieszkańców gminy pojawiła się ta ci dyskusja, że to jest niepotrzebny, że doć to komu je i tak dalej. I na taki argument, że tak jest w całej Europie, we Fryzji, w Niderlandach czy coś, oni godele, że to taka pewna dygresja, że no jo, ale tam są taci tradycje, a kol nas nigdy nie było tradycji w debeltnych PSW-ów. No jo, no bo kol nas była komuna, przód były PGR-em, możemy do tego też wrócić, możemy wrócić do tego, że są, nie wiem, pije na budowie, bo taci są kol nas tradycje warenków robotę. Tej myślę, że tu też, ja wiem, że to nie jest pytanie prawie do Rechcenwalda może, ale że oprócz tego, że my mamy taci, a nie insi prawa, woźny jesteś edukowani w kwestii tych prawów. To jest prawie to, o czym coraz głośniej gada wśród prawników, że to taci pozytywistyczni prawnicy myśleni, że signie stworzyć prawo i ledzą do go słuchele, to jest za mało. Dzisiaj dnia prawo musi powstać w drugą stronę, bez tak pozwoloną emergencja. Ledze mają jako praktyka, są brekownice języka i oni brekują regulacje. I ta regulacja ma cwek, bo jedle kłego ja zrobić. I myślę, że to jest prawie to. Jak dobrze rozumiem, je jako z praktyka i prawo samo do tej praktyki dostosować, a nie narzucywać praktyki. Genau, bo tej ledze mają takie przeświadczenie, że to ma cwek, że to prawo jest stworzone dla nich i oni go brekowe, nie? A nie, że to jest coś stworzonego szteczno i oni sobie mają do tego dostosować. No, czasy są mieniwają, to i prawo są musi mieniwać. I to je widzę wszędzie. Mamy też posobno gun na jacim ustaw narodnych a etnicznych mniejszość i regionalnym języku so wykazywo, to znaczy edukacja. Jak to tu wesdrzy, jeśli należą so dzece w szkole, co chcą so uciec kasiepściego języka, to w jaki sposób można zaprowadzać to i co tak poprawdze są miejsce w tym, jak ta edukacja kasiepską ma wesdrzec.
Chcę powiedzieć, że te regulacje tykające oświatę, pouczenie nie do końca wychodzą z ustawy o mieściznach. Bo Kasiebi mają zagwestnione prawa w rozmaitych aktach prawnych i też w ustawie o systemie oświaty, nie? I tej, że ten ustaw jest wprowadzony, to jest fajne, ale to nie do końca tak, że ten ustaw nam ma przyznał prawa do edukacji w szkołach. Bo tyś kasiepści szkoły były przed 2005 rokiem. Genau. Równa kto, że ma właśnie na to właśnie rówizna te spolezne, jako są posługiwy regionalnym języka, to nam pewnie dopomogło. I myślę, że te regulacje w wybremim pouczone oświatę z dnia są dość dobre, okrom tego, że te deci, jakie są przekazywane do samorządzenów, nie są celowo przekazywane. Nie? To jest w tyłe głowy subwencje i to może być przeznaczone na rozmaite sprawy. I to jest iwer. I to myślę miałby zmienić. Ale ten ustaw jest o tyle fajny, że choćby są znalazło plus ile jedno dziecko. Ja ci go starszy, albo jak to jest w średniej szkole, to dziecko deklaruje, że chce się uczyć kaszepściłę, to dyrektor ma łebzisk za gwestnieniem edukację po kasiepsku. No tego kasiepściego tych 3 godzin, kasiepściego języka i potem też te historie regiony, nie? Bo to też tam dochodzi w Webremie, w tym takim pakiecie. I to jest coś, co nie jest przestrzegane. Dyrektorzy gadają, że Niemcy piąc sztek, to i nie łetem kta karna i Niemcy kasiepściłe. Okej. When my kusk prawda, że żeby stworzyć w tej szkole prawie kasiepści, to musi być karno. Tam miejsce zdobyć to jest 3 musi być innymi z całej szkoły so zebrać, żeby dyrektor miał łebzisk. Ale dla tej jednego dyrektor miał łebzisk, właśnie inna szkoła, w jakiej języku mógł być łebianty edukacją kasiepskiego języka. A tego ni żaden miejsce dyrektor na kasiebach nie przestrzegł. Jem opisał tyle prawnych opinii w tej sprawie, bo prosto starsi tych dzieci, jacy chceli, żeby ten kasiepści był, pisali, no dyrektor go nie ma innych chętnych i nie da dla jednego dziecka szkół szkolnego. I rozumiem tych dyrektorów, że oni nie mają szkolnych, no bo skąd ich brać, jak na tę etnofilologię, je 2, 3, a do szkoły pójdzie 1 albo wcale, nikt z nich nie pójdzie, no i to rozumiem. To są takie argumenty, jacy są mnie w stanie do tego wszystkiego przenącać i przekonać, nie? Udokazać mnie, że to, co oni gadają, ma cwek. Równak prawo jest prawa i my, jak no miesięczna równak, językowo miesięczna w tym kraju, brakujemy tę ochronę i po to na Westa nam zagwestniony bezprawę, żeby z nich zweskać. I źle jeden człowiek, rinca, rymusa, jaci chce uciec kaszebiznę, to szkoła ma łebzisk mu to zagwestnić. I teli. I my musimy mieć tacy przełożeni też na dyrektorów i my to najlepiej zrobimy w relacjach. Dyrektorzy tych szkół spodlecznych podlegają pod dozór organu prowadzącego gminę, a przednika gminy jedno wybieramy w relacjach. I tu chcemy też zapytać w jednakul relacjów samorządowych, a co te wójce, co te burmistru zrobił w sprawie kasiepskiej edukacji? Jak wiele datków gmina przekaza z tych datków, co dostał z Warszawy na edukację kasiepskiego w szkole? I to są jako, że tych samorządowców, co my ich mamy za fajnych, dobrych gospodarzów, wcale nie przekazują tych datków na edukację, no bo deptownik nut je zrobić, albo to je nut premia wypłacać. I to jest komodny. No, ja czuł nawet tak skrajne argumenty, że te pieniądze, co idą na kasiepści, muszą być na chłodnik, bo do gdzece na kasiepści chodzą przez ten chłodnik. I to serio są ledze, które tak sprawa widzą. No i tu ja ci mamy rządła kontrolę, oprócz tego, że na welowny korcek, gdzie możemy prosto dać krzyzik temu, kto kogo uznawamy za dobrego kandydata, ale cie coś co do zrobić z tym, bo są subwencje, które są na kasiepści język i to konkretno na jedno dziecko przepodoteli ateli detków za to, że są uci kasiepścigłe, znaczy za to, że są uci, na to, że są uci kasiepścigłe, żeby on miał warenci, żeby to było z naukowyma pomocama, żeby były wyjazdy, bo te wyjazdy też są cie warsztaty wpisuny też w to w siatkłe, tymczasem te dzieci kasiepścigłe są uczą na korytarzu, bo nie ma zale, szkolny musi mieć swojego laptopa, bo nie ma sprzętu, a na wanoga nigdzie nie wyjeździ i plus może w szkole zrób i ma nocowani, to policzymy jak nowa noga, bo nie ma detków. No, są te detci, ale one gdzie znikają. Prosto one czasa
albo idą do tej szkoły i ta szkoła na coś innego wedo, albo wcale do tej szkoły nie idą, te pieniądze, co mają nic na kasiepści. I co my możemy zrobić? Bo my lata lateczne w tym godu my i tak jakby te pieniądze sobie każdy rok idą i my nic nie możemy zrobić. A chcemy powiedzieć, że to są wialdzi pieniądze. Na tyle wialdzi, że to całe karno, co są u ciebie, mogło jechać na ryza, nie wiem, do Madrytu albo do Barcelony, nie? I tam 2 niedziele sedzec i fejrować to, że oni cały rok są uciele kaszepściego, że oni są tyma jedurnyma, tyma webronyma, co no miele ta hand, miele stara, żeby zrobić coś wicy dla naszej kultury, żeby ta kultura język przederchł i oni by to mogli zrobić, ale te dzieci nie są przekazane do szkołów i oni nawet na uczbownicy nie mają. No to jest coś strasznego, że tak jest. Ja ci memu narzędła przede wszystkim wnosiły przestęp do publicznej informacji. I to jest fajne narzędło, bo ono obliguje organ, tak szkoła, jak i prowadzący organ gmina, do udzielenia informacji o tym, jakie pieniądze zostały przekazane i co zostało za nie kupione, jakie pomocowe materiały dzieci dostały, albo na jakie ryzy jechały. I dzisiaj takie wnioski dom kierowany do prowadzących organów, to myślę, że te samorządowcowie wyzdrzą, że ktoś ich pileje. Bo to nie jest tak, że jak oni nie odpowiedzą na ten nasz wniosek o uprzystępnienie publicznej informacji, to my nie możemy iść dalej. My piszemy do sądu administracyjnego i sąd zobowiązuje do podania tej informacji. A dzisiaj ta informacja nie jest to nieuprzystępniona, na gmina może zostać nałożony finansowy sztrofa, a tutaj burmister czy wójt naraziły się na reszenie dyscypliny finansów publicznych. Ale tu jest jeden tokel. Nie jest pewna zakładnika takiego szantażu na zasadze nie rób tałe to trzosku, bo my wcale kasiepścigo nie będziemy wprowadzali do szkołów, albo my so na tym zarobimy, albo my nie będziemy nic robili, żeby kasiepści był w szkołach i my, żeby jednak te dzece chłedzały na kasiepści. Niech będzie zrobiony w sklepie z miotłama, ale niech on je, żeby ciasa oni nie rzekle, że my tu za wiele miesiące i ciasto są z tego nie wycopele. Nie chcę cytować jednego polskiego polityka, ja ci godą, że źle się boisz, to jest pojmańczyka, ale myślę, że to nie są czasy, żeby się boić. My siebie jesteśmy obywatelami tego państwa i to państwo my łebżyści względem na je. Nie plus my musimy płacić temu państwu podatki, ale my od tego państwa musimy wycygnąć to, co to państwo nam gwarantuje w prawnych aktach. Ja wiem, że że ten ustaw co nie przejął, że ta zmiana też co nie przejęła, że my mamy prawną opinię, ale to są takie czasy. Ale nie chcemy sobie dać zwariować. Mamy prawo, jakie nam zagwestliwe uprawnienia i chcemy z tego zweskiwać, bo inaczej te samorządowcowie na je zjedzą. I to jest mocny wniosek, który przed pauzą na reklama tu webrzmiał. Zachęcam, żeby z nami łestać, tym bardziej, że oprócz dalszej godzilla rozmowę z Matisa Klebą będziemy mieli też relacja z Łedemkniancy naszego studia, które tu w Redze są miejsce, które je od początku naszą sedzbą, ale taci oficjalny Łedemkniancy my jesteśmy mieli. Po pauzę też relację z tego wydarzenia. Jo, ja Bóg zapłać, że ten mnie za ta łopona zapłacił, bo jakby tata sodowiec już w jego auce przebił łopona, ten by mnie upitosił. Spokojno, na uja te jedno możesz liczyć. Tej pamiętaj, jak czedes sobie guma pęknie, od razu do mnie dzwoni, my to załatwimy. Uja, pamiętasz to, jak ty mnie godził, że jak mnie guma pęknie, to ty mnie pomożesz? Jo, to alimenty weszły 600 zł na miesiąc. Dobrzyńca, OK Serwis Lezeno, Mariusz Słowi. Halo? Andrzej, coś te chcę? Gita to jest w krumie? Jo. To nie gadała pływość na tym remoncie. Nie, żadnego remontu nie, to tam nic nie musisz robić. Jedno ścieżce, weź jak to jest w krumie, kupi nam baterię, bo w piloce padły, jo? Bateria te chcesz, jo tu zaraz wybierza, no lepsza bateria, jaką tu może naleźć. Jo, i ta miska na mapanku, z tego salotci nie idzie, jest tam ze cekło, a jobe so salotka zjadł. Weź tam jakąś miskę dobrą, taką, że jobe Miska tu masz tako, ale wielofunkcyjno, fajn, wygodno miseczka, także bardzo śmiał. Może nie do jedzenia, ale na inny etap, ale bardzo śmiał. Jo, także pozdrówci z Remi z Eskale. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio.
Ja przebocia dziś w Kasiebie i świat godume z Matisa klebą etim jacimume prawa na 20 rocie zna uznani na statusu naszego języka w ustawie o narodnych a etnicznych mniejszościach i regionalnym języku. Te prawa do debeltnych płezwów są realizowane. Widzimy samorządek dzeju i po polsku i po kasiebsku na wjeździe płezwa tej mylezne, tej w secie tego miasta są wpisane. I czasa to są też te wizry, które prowadzą na ju, że na przykład za 10 kilometrów bandzę jako zwiez i to ty się po kasiebsku. I coś takiego jest wnioskowany, żeby tyś było, żeby te tofle były na kasiebści trasę. Generalna Dyrekcja Krajowych Drogów i Autobanów wskazywa tu, że nim, że bez tych debeltnych płezwów błędne są niebezpieczne dla szoferów. Mają miele cytat Barbary Nowacki, która na tej urocie z Niewsenace so wypowiadała na ta tyma. No i jak nie chcę sobie pytać, to czy to jest bezpieczny czy nie, bo to jest powoźnym głesca i nie da sobie tu sportu sobie z sobie robił, ale na wiele to jest prawno uzasadniony, bo mamy prawo, żeby były debeltne płezwy i mamy instytucje jako godo, a my ich nie wstawimy, bo nie. A niech ty mądry warszawscy urzędnicy pokażą mnie prawny spłerdli do takiego gadania. W ustawie o narodnych a etnicznych mniejszościach a też regionalnym języku jest prost napisany, teraz parafraza, że w łebędze gminów, jaci mają wprowadzony na swoje łebędze debeltny płezwę, mają być wsiądze. I to nie jest tak, że ta chudka siaseje to jest eksterytorium, jakiś teren eksterytorialny, dyrekcje z Warszawy, plus to jest łebęda gminę. I też, że to jest łebęda gminę, to tam mają być debeltny płezwę. I nie ma żadnego prawnego spedli, ani innego udokaznienie, no to, że tam by tych płezwów miało nie być. Prosto jakiś urzędnik we Warszawie nie chce tego zrobić i tego inaczej nie może nazwać. I my by mieli tyśmiec cesk tacy prawny i myślę, że to jest do przemyślenia, czy to na przemiar nie jest możliwe skarga na bezczynność. I taka skarga na przemiar zrzeszenie Kasiebsko-Pomorskiej by mogło złożyć w tej sprawie, bo gmina myłe brzyć te tyfle wystawić. Ja wiem, że za płestrzydnictwa ministerstwa we Warszawie, ale myłe brzyszk. Tej, co sądzę, że tak nie jest. My, Kasiebi, na naszej ziemi, na tej ziemi, na jakiej mają 100 latów, mamy prawo do tego, żeby Kasiebizna na język był we wszednym remie. I tu nie ma innego tci. My to mamy wpisane w prawo. To prawo nie jest bluz krajowym prawem, ale też wychody z międzynarodnego prawa i potem przechody też na ta niewizna konstytucyjna, bo polska konstytucja to jest spłydlowe prawo dla nas wszystkich, taci dziesiący, są zdywy bynnymi, że dziesiący nas wszystkich, gwarantuje miesięczną, a my jak no Kasiebi jesteśmy językową miesięczną ochrona i respektowanie prawów, jakie nam to państwo przyzna. I to w sprawie prawie tych płezwów, jakie by miały być między innymi na Kasiebści trasa, ale też insi ekspresowy drodzy powstawają na Kasiebach i tam to prawo też musi być zastosowane. A jest jedna sprawa, gmina Wejrowo, która na to dobrze znajesz, jak kto pochodzący z tej gminy, tam są te debeltne płezwy, widzimy je na wjeździe cie do Bulsiewa, cie do Głescecena, ale do Głewina nie. Co tam się wydarzyło? No to jest prosto niechęć ledzy tych stamtądka. Ja ci gadają, że Głewino so paruncie z gówna i ma so to nie widzę. No i rozmieja te ich argumenty, że oni nie chcą, to jest ich wieś, to jest ich plac i oni mają prawo zadecydować, że prosto ty debeltny płezwę nie chcą. Równak myślę, że to jest tyś robota dla językoznajesz w Kasiebścich i myślę, że wespół robotę z Wasiezna gminę Wejrowo i wójta, jacie Ypen w jedno na Kasiebści sprawę i to mu musi oddać, że łed zmianę w tej gminie tych Kasiebścich sprawów je wicy i nawetka je ciec tak zespołem, ale że może nawetka debeltny płez będą na urzędze gminę. No tu podgadajemy pana wójta, żeby tak było, czemu ci chce. I myślę, że taci spłytkani dla tych ludzi, wedol macieni, te fajne wymływy tego i to, że to nie jest blusło sparłęcieni tego z jakimś innym desygnatem, chcemy powiedzieć, ale zachowanie kultury i tej naszej uwernoty. I myślę, że te ludzi mają się do tego, blus musi ich do tego przenącać.
Równak jem bardzo daleko te, żeby ledze ma stamtąd ka autochtonom narzuciwać łela zbytna. Ale tego godu, że w ustawie jest zapisane, że je łebrzyśk w siandze te tofle wstawiać. Tak jak tego godu, że na ekspresowej drodze one muszą być tak samo jak są w innych placach, przy innych wjazdach, to nie jest tu to samo prawo, że jeśli gmina wprowadza debeltny płezwę, to one muszą być w siandze. Miałoby tak być. Równak to jest kunsk co innego, bo tam my chcemy te płezwy mieć i to nama słechy, a tu ledze z temula nie chcą tych płezwów. I rozmija tych gospodarzy wójtów, ja ci nie chcą mieć na sztrydę ze swoimi ledzoma, bo musi ich uszanować i to, że oni nie chcą. I myślę, że najlepszą z tego jest edukacja prosto i taci wiadomacieni, że to nie idzie to sparłączeni z tym, nie wiem, co Tym bardziej, idzie. że dla Puelechów z dalszych stron sama płezwa gowi, no tyś co z tym parłanci, a doch nikt Niemce zmienił płezwę temu, że ktoś z Warszawy przecietł w internecie ta płezwa i coś sobie pomyślał. No genau. Tej myślę, że nie może tak prosto gadać, że tu gmina czegoś nie zrobia i co nie stosuje do prawa. Choć legę artist pewno by tak bało, jo? Ale ledze są procem. I to jest coś, co by miał przerobić z nima, wydolmaczyć i deklarować, a nie na nich szkalować. I może takim dobrym preteksta do tego, żeby deklarować ledzą ta bucha z becyka siebama, bandze dzyń jednote kasiebów, rozegracjo z Rzesieniowo, bandze fejrowu, no prawie w gminie Wejrowo, w Bulsiewie. Zaprosimy bardzo serdecznie jutro, tym bardziej, że nasze studio, Kasiebę i Świat, tyś bandze w tamtym placu, bandze można nas spłetkać, bandze można posedzeć sobie na tych zeslach i bandze można skorzystać z tego, żeby Perzynka płebec w tym świece kasiebskich mediów. A my wracamy do sprawów prawnych, bo jeśli idzie o prawo, no to my godu małe ustaw narodnych a etnicznych mniej się zna godu małe międzynarodnym prawie, ale też te łeglowe prawa, które nie są skierowane na mniej się znecie na janzeci, też są woźny i wort je znać na makasiebom, na przykład sztrofne prawo, które no, wskazywało, że sztrofę słuchają so na przykład zamływanie z garę. Tu ja ci prawa na makasiebom przesługiwałem, ja ci prawa przesługiwałem w sieci ma, ale w kontekście kasiebskim jak to wezdrzy. Musimy pamiętać, to lecimy w jedno godą, że my Kasiebi jesteśmy obywatelem tego państwa i to państwo nam ma zagwestniwy bezpiek i ochronę. Ale są tacy prawa, też w karnym kodeksu, jacy słuchają prawie nama. Jak to? Miesięcznie językowy albo etnicznym karno. Bo etniczny miesiąc na nas płedlim ustawu to jest co innego jak etniczny karno. I my, Kasiebi, na gwest jesteśmy etnicznym karnem w rozumieniu kodeksu karnego. I są tam regle przepisane, między innymi w artyklu 257, to jest prawie mowa nie zgary albo naruszenie nietykalności człowieka ze względu na jego przynależenie do karna etnicznego. I to co zdyży. My na Facebooku czytamy te wszystkie komentarze, że ty Kasiebi to są lelekowaty ledze, że oni mają dredzidzili inteligencję szympansa albo rozmaite insze. I jak to zestawić z tym, są że... Są też, plus dodam, taci często dehumanizujący, na przykład ta rzekle na slec to nie jest ryba, Kasieba to nie jest człowiek. No, to jest dehumanizacja po prostu. Prawda? I to na gwes idzie zakwalifikować pod znamiona tej przesprawę. I jak to może zestawić, że mamy ta regla, ale jeśli nikt nie jest skazany za mływanie z garę procem Kasieboma. I to nie wychodzi z tego, że prokurator albo sądza nie chce pociągnąć do odpowiedzialności te człowieka, jaci ta mowa nie zgarę stosuje, plus wychodzi z tego, że my jak no Kasiebi, składowany w tej sprawie, nie zgłosimy tych spraw do organów ścigania. I to jest iwer. Na Śląsku jest pora takich wyroków dozgłosnych, że ledze jest skazany za mowa nie zgarę procem Ślązakoma, a my Kasiebi? No nic, my udowodnimy, że tego nie widzimy, że wszystko gra i że tak musi być. I myślę, że to jest coś takiego, że jak ktoś w internecie wsyjce gdy o tym, że a ty Kasiebi to są lelece, no to ty Kasiebi, ale no jak no ten jedyny Kasieba, jak no jednostka, są nie czyjaś kładowany. A my będziemy
zawzunc i te zawiadomienia do prokuratorów pisać. No dobrze, to może tak, bo to jest coś, co nie każdy się tym zajmą, to znaczy są ludzie, jaci znają się na tych kwestiach, ale może wtedy zróbmy teraz taci doradę dla ludzi, jak to w praktyce wezrzy. Widzisz komentarach terna atakuje Kasiebów, nie je bluz jakąś uzasadnioną krytyką, ale prosto, no mówią nie zgarę, to co po kolei robimy? Sedza sobie przy tym komputerze i co mam zrobić? Pierwsza sprawa jest taka, żeby zrobić zrzut ekranu, screena. Fajnie by było też iść do notariusza, to nie są wielkie pieniądze, i zrobić sobie demknięcie te strony tacie kontrolowane, bo to jest fajny dowód do sprawy karny. I z tym zabezpieczonym, albo z tym wydrukowanym zrzutem ekranu, albo z tym protokołem sporządzonym bez notariusza, piszemy zawiadomienie, krótsze, tak jak rozumiemy, że ciemy są składowany bez to, że człowiek gdy u Kasiebach tak a tak, piszemy do prokuratury. To może być równojakie, no bo to jest w syjce. Tej nie ma tej mylowy, tacy gwesnostce prokuraturę. Piszemy do tej prokuratury, dymy na tytuł w Wejrowie, w Płycku, albo w Kłesyźnie, w Kartyzach, albo nawet we Warszawie. I to są przekazem, to pewnie nam zadirowa, ale w końcu tam kto się tym zajmie. Piszemy takie zawiadomienie o możliwości popełnienia przez sprawę. Podawamy tam swoje podawci. Nawet nie musimy dalej wiedzieć, że anonimy nigdy nie wezrzą dobrze w niejednym łyżance, też w prokuraturze. Wesilimy i czekamy na przesłanie nam informacji o wściancym postępowaniu go karnego. To nie będzie warało długo. To jest to niezabezpieczony, nie ustalą podawci tego człowieka, jacy się przez sprawę dopuszczą, postawią zarzutę i ta sprawa idzie do sądu karnego i dajemy na taki wyrok. Jeżeli idzie o mływa nie zgarę, no to w siatce dobrze wiemy, gdzie na wystąpiło nociaści, ta procem Kasiebom. I obluz rzeka taka sytuacja, że chłop miał dwie córci, jedna była redaktorką na trójmiasto.pl, druga robiła w burdelu. No i on stwierdził, że ona mu przeniosła tak osromłe ta, że on jej nic nie zapisze i cały majątek dostała ta prostytutka. No, co my tu wiele zamiego dele? No ten portal, no to nie są, ja wiem, że głupo je krytykować konkurencja na medialnym rynku, no ale tam po prawdzie, ja tu chcę spytać to, bo to, że tam nie ma żadnych standardów, jeżeli idzie o szacunek do drugiego człowieka, to nie jest moja opinia, to takie prosto, ale na wiele za taci zamkłosce są odpowiedzialni ty, co piszą komentarze, a na wiele portal jego moderatorowie. Jo, tu mamy rozproszoną odpowiedzialność, nie? Względem prowadzącego portal mamy rozcieni o usunięcie tej treści, jako je szkalejący, jako je mową nie zgarę względem Kasiebów. I z takim rozcieniem możemy wystąpić względem redaktora naczelnego, przedniego redaktora. I tam mamy też uprawnienia później odwołania do sądu, tam są te procedury sprawa prasowego. To jak najbardziej ta stagnaty się możliwe. Ale źle idzie płecygniancy do karnej odpowiedzialności, no to bluz tego człowieka, ja ci so ty przez sprawę dopuścił i ja ci ta mowa nie zgarę słów. Jo, genau. I ta odpowiedzialność jest debeltny. Według przedniego redaktora mamy odpowiedzialność o te rozcienie o usunięcie treści i jakieś szkodowanie, źle to była szkoda. Możliwe to, że my musieli wydać pieniądze na Rechtsanwalda, żeby wnioskować o usunięcie, no to jesteśmy w stanie te dać ci później wyciągnąć te redakcje, a z drugiej strony karną odpowiedzialność te człowieka ja ci prosto obraziły. I to są te prawa karne, to znaczy te, które nie tykają się cały społeczny, ale dobrze, żeby my siebie też o nich wiedzele. A teraz wracamy do tych prawów, ja ci przesłagiwałem konkretno mniejszyznom, brekłewnikom małych języków, mamy ustaw o narodnych a etnicznych mniejszyznach i regionalnym języku. Bardzo tu nowelizację wskazywało się, żeby Ślązacy też mieli ten status regionalnego języka. Oni już dzieją 18 lat za tym, a ogółowo procedowani przy tej ustawie bo warało 11 lat, to jedna z najdłużej procedowanych ustawów w polskim prawie. I teraz jaci zmianę w tym ustawie, albo jaci nowy ustawę, bez onama Kasiebom przedał, co jeś można zmienić. Senator Kazimierz Klejna w materiale wspominał, że prawo nie jest skończone, że jeś następny rzeczy mogą powstawać.
To prawda, prawo nie jest skończone, ale jest procemnika przeregulowywania. Na dziś dzień my Kasiabi nie zwyskiwamy z tego, co mamy. Jak wiele lat nas Kasiabów pisze do urzędu po kasiebsku. Mamy tacie prawo. I są pisów może 3-4 razy do tych gminów, wiecie, kto jest wprowadzony jak na pomocowy język, ale na co dzień posługiwą się polskim języka równak przed tymi urzędami. No i to jest też zarzut do mnie, jak no Kasiebę, że z tego nie zwyskiwą. To jedna sprawa. Druga jest taka, jak wiele Kasiebów idące do urzędu, gdy po kasiebsku, może zgodzić sprawa po kasiebsku, to jest gambno. Robimy to? Nawet ty Kasiebi, co z tą urzędniczką gadają po kasiebsku gdzieś w Krumie, albo gdzieś tam wychadające z Kwestoła, to w urzędzie przychodają na polskie, no bo to tak słychać tak z wysoka, nie urzędową mową. Myślę, że przede wszystkim musimy robić podstawów, tego spłedli, żeby ludzie ma dolmaczyć, że to my wertnota, że to jest cwek gadać po kasiebsku w urzędach i to jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że według mnie nut w ustawie o narodnych, etnicznych mniejszyznach i regionalnym języku, bo taka jest full pozwa, wprowadzić terminy załatwiania jednych spraw, tych tyflów przede wszystkim, bo to nie może być tak, że ten uchwalony kradzes na gminę jest podjęty, dymy na to 2 lata temu i nic nie dzieje, a my nie mamy narzędów do tego, żeby egzekwować te prawa, okrum skardzi do administracjowego sądu, nie? I te terminy to by było coś wyżnego, no bo tej możemy prosto pokazać termin przekroczony na naruszenie prawa. I tego na gwez w ustawie nama feleje. Tyś MDB i mam napisany o tym udział artykuł, on jest opublikowany w biuletynie Rady Znaka Kasiebskiego Języka, żeby wprowadzić regulacje tykające Rady Znaka Kasiebskiego Języka do tego ustawy, żeby Rada Znaka Kureszce miała jakoś prawno rówizna. Tak jak Rada Znaka Polskiego Języka jest wprowadzony tyś po latach do ustawy o polskim języku, żeby Rada Znaka Kasiebskiego Języka miała narzędzia, na przykład do interwencji w sprawach, gdzie ktoś, no i jakiś geszeft ma, jeden czy drugi, nie da sobie go przenąć do tego, żeby wyprawił te fele w pisanku. A to są sprawy, jakie są na co dzień, to są codniowe sprawy. I co ta Rada Znaka może? No może napisać pismiono. No ale co, no jest to nie przejmę, to jest jakiś tam doradczy organ z jesieni, jakieś stowy. A jak ten baner jest rozwedrekłewać, to są kwestie. No genau. Takich narzędów ochrony języka na ma felei, to żeby Rada Znaka Kureszce jest usankcjonowany bez polskie prawo i ba dofinansowany prost z budżetu państwa polskiego, a nie za pośrednictwem zrzeszeniego. To jest za wielka sprawa starałe zachowanie i rozwój kasiebizny, żeby ja powierzywać z jednej kasiebskiej organizacji. Ja wiem, że to są jednym naraziwem, bo ta Rada Znaka powsta przez zrzeszeniem i od początku tak bało, ale to jest za wielka sprawa, żeby starały kasiebski język, nasza spytkowizna, powierzywać z jedną organizację. I to by miał być szerszy, myślę, że w szerszej formule by miały być powoływane przynależnice Rady Znaka i to by miało być regulowane prawie w ustawie. Co ja dziś czas pojawiają się taci postulate, między innymi ma we głosu to Artur Jabłoński, z którym rozmowa też może ta bezrzec dążeniem do prawów, do uznania nas w ustawie o narodnych etnicznych mniejszyznach i on miał w swoim czasu, ile lat nazad, taci postulat, żeby stworzyć taci kasiebści sejm, jakiś taci gremium, gdzie przedstawcowie całe społeczne będą mieli swoich reprezentantów i będą dyskusją o tym, jak dążyć do przyjemności. Ty myślisz, że to jest realne, że zrzeszeni będą chciało so podzielać z tym i wspólno dyskutować z innymi o naszej przyjemności, tyś o naszych prawach? Nie wiem, czy to jest możliwe też z takiego prawnego punktu widzenia. Bo żeby to były przedstawcy całej społeczne, to musielibyśmy organizować relacje takie powszechne, jo? No że to na jest całych pytanie, kasiebach... co my uznamy za powszechność, ale idzie o to, żeby coś, co jest butem jednej organizacji. Myślę, że tu nie tyle są brakowne regulacje prawne, co dobry hand ze strony wszystkich środowisk kasiebskich. I może po prawdzie to już czas na kasiebski kongres i dogadanie prawie takiej sprawy. Nie wiem, czy zrzeszeniem zechce. Zrzeszeni to wiele kasiebów jest i równak przynależnika ma tego zrzeszenia. I
zrzeszenimy wielki cesk na to, co się w Kasiepskim świecie dzieje. Na wydawanie uczbłewników, no bo to ladzy zrzeszeni go opiniują uczbłewnici. Największy dziel tych subwencji na miesięczne na Kasiebach jest przekazywany do zrzeszeni go. I nie gadam, że to jest lachłe, bo zrzeszeni ma do tego zaplecze, do świadczeni, ledzy, jacy mogą kultę robić. Ale może poprywdze je tak jak bideja zradzę zną, wyjść ten, te organizacje, żeby były tacy gremium, tacy środowiście, jacy byłoby weź zrzeszeni go, weź Kasiepscy jednotę i weź innych stowerów, jacy są, fundacjów, żeby to był taki głos Kasiebów, jacim ze wypadkowym zdaniów, płez rzadków tych wszystkich środowisków i tam, że ten nasz głos Kasiepscy, z jacim my wychodzimy do Butna, pospólny, a nie, że to jest tak, że dzisiaj jedno stower ma taci zdanie, drugie taci, no i wiedzieć, jesteśmy ledzą i możemy sobie inaczeć, ale żeby równak Buten był pokazany, że to, co my przedstawimy, to jest zdanie całe Kasiepscy spolezne i że w niejednych sprawach tych takich spłedlowych my poprywdze jesteśmy zgładą. I to jest, myślę, dobry wniosek, żebyśmy poprawdze bele z głodą, to jest taka rzeźba dla nas wszystkich, żebyśmy bele jednotą w tych fundamentalnych kwestiach. Godmy z Matisa Klebą, jeżeli jesteście ciekawi jego rozmaitych prawnych rozwozianiów, to możecie je czytać na łamach miesięcznika Pomeranio, tam łędzeli so swoją prawniczą wiedzą. A teraz przechodzimy do relacji, to taci na zakończeni z naszego łedemkniancy studia w Zeryta, co tu jest odzało. Subskrybuj kanał Kasiebę i Świat na YouTube. Studio Kasiebę i Świat od samego zaczątku je w Redze prze Webwodowi 29a. Ale teraz my byle przewidać so w nim oficjalno. Obiekt poswięcił ksiądz Wojciech Cylka. Boże Ojcze Wszechmogący, Tyś stworzył świat piękny i wspaniały. Dał człowiekowi rozum, żeby z niego korzystał i przez niego stworzył świat jeszcze piękniejszy i szukał prawdę. Prosimy Ciebie, pobłogosławi to studio, niech wszyscy, które będą tu przebywali, doświadczają Twojej Bożej mocy. Chroni to dzieło od wszystkiego złego, który nadzieje królejś na wieki wieków. Amen. Amen. No i mamy przeżegnane. Bóg zapłać. A zrzut głoscy bele nasi dobrzyńcowie, a tyś burmister Rede, Mateusz Richert. Super w ogóle, że coś takiego powstało w Redzie. W tym samym placu funkcjonuje też Nurcek Wyobraźnie, plac artystnych warkowniów dla dzecy i ustnych, tyś tych skupionych na Kasiebiznie. Swoje próby w tym placu ma teatr Zimk, a sama urocie zna łedemkniancy studia łebłenił występ kabaretu Kuinda. Jezus Maria! Monika Bellucci to dopiero! Ciao, ciao! Jocetum! Monika Bellucci! Ała, jest gita! Jocetum! Te diable! Zajmij ma sobie wzyroś! Bez gita, co ty chcesz? Ja tu chcę plus cezy kulturę poznać! Jak wam widzita, to co ale dzało. To już wszystko na dziś. Pamiętaj, żeby pisać w komentarzach, co te myślisz o omówionych kwestiach, żecie nama jak te widzisz rozwój kasiepskich prawów i to, jak możemy z nich korzystać. Możemy o to jakieś pytania do Rechcenwalda piszta w komentarzach. Pamiętaj, żeby subskrybować nasz kanał, dawać paje w górę i dawać wszystkim ma do wiedzy, że kasiepscy media rozwijają się na YouTube. Do usłyszenia! W Kasiebę i Świat wszystko dobrze ułożony dzanka dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowe sobieści go 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Na jej programy są dobrze wykończone i dzanka dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykończenia. Kasiepscy media wrzucają weź big z OK Service Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. To śmako zawici z dobrzyńcą, usługi cateringowe Małgorzata Król, Lezeno. W Kasiebę i Świat wsiedkłe na glans dzanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobieści go 41.